Ya bosku, ini ada mobil bensin bosku, suaranya seperti mobil solar ya. Knalpot suas ngorok bosku, ngorok habis. Kita cek shot yuk, seperti ini bosku, seperti ini bosku, ngorok ya bosku ya. Suas pemasangan cukup mudah bosku, tinggal diselongsongin seperti ini bosku. Segala mobil bensin rekomen banget bosku ya, rekomen banget. Suasnya ngorok habis seperti bensin mobil solar bosku. Bisa dicek itu aja bosku, di keranjang pojok kiri bawah sudah aku sediakan ya bosku ya. Kita coba geber bosku, kita geber dikit-dikit, tipis-tipis aja bosku, masih pagi bosku soalnya ya. Sudah aku sediakan di keranjang pojok kiri bawah ya bosku ya, seperti ini bosku, seperti ini bosku ya. Langsung aja bosku yuk, yang suka suas bisa dicek itu di keranjang pojok kiri bawah, sudah aku sediakan, buruan.